El lenguaje estructurado SQL es un lenguaje de programación que se utiliza para acceder, manipular y administrar datos en bases de datos relacionales. Las funciones básicas de SQL son un conjunto de funciones que se utilizan para realizar operaciones matemáticas, lógicas y de texto sobre los datos almacenados en la base de datos. El álgebra relacional es un conjunto de operaciones que se utilizan para manipular datos en bases de datos relacionales. Los objetivos son proporcionar una introducción a las bases básicas de la SQL y el álgebra relacional, explicar cómo se utilizan estas herramientas para manipular datos en bases de datos relacionales. La estructura es así. La parte 1, funciones básicas de SQL, la definición de funciones básicas de SQL, cómo se utilizan las funciones básicas de SQL para manipular datos. La parte 2 es álgebra relacional. Se mostrará la definición de álgebra relacional. Conclusiones. Parte 1. Funciones básicas de SQL. Definiciones de funciones básicas de SQL. Las funciones básicas de SQL se pueden clasificar en 3 categorías. Funciones matemáticas. Realizan operaciones matemáticas sobre los datos. Funciones lógicas. Realizan operaciones lógicas sobre los datos. Funciones de texto. Realizan operaciones de texto sobre los datos. ¿Cómo se utilizan las funciones básicas de SQL para manipular datos? Las funciones básicas de SQL se pueden utilizar para realizar una amplia gama de operaciones de manipulación de datos, como calcular valores numéricos, comparar valores, extraer información de los datos. En la parte 2, álgebra relacional, definiremos el significado de álgebra relacional. El álgebra relacional es un conjunto de operaciones que se utilizan para manipular datos en bases de datos relacionales. Estas operaciones se pueden utilizar para combinar datos de diferentes tablas, realizar cálculos sobre los datos y obtener información sobre los datos. ¿Cómo se utilizan las operaciones del álgebra relacional para manipular datos? Las operaciones del álgebra relacional se pueden utilizar para realizar una amplia gama de operaciones de manipulación de datos, como combinar datos de diferentes tablas, realizar cálculos sobre los datos, obtener información sobre los datos. En la parte 3 serían las conclusiones. Las funciones básicas de SQL y el álgebra relacional son herramientas esenciales para los desarrolladores de aplicaciones y los administradores de bases de datos. Estas herramientas permiten manipular datos de forma eficiente y eficaz, lo que es fundamental para el éxito de cualquier aplicación que utilice bases de datos. Recomendaciones. Para aprender más sobre funciones básicas de SQL relacional se recomienda consultar los siguientes recursos: documentación oficial de SQL, tutoriales y cursos de líneas, libros y artículos especializados. En resumen, las funciones básicas de SQL y el álgebra relacional son herramientas esenciales para la manipulación de datos en base de datos relacionales. Estas herramientas permiten realizar operaciones matemáticas, lógicas y de texto sobre los datos, así como combinar datos de diferentes tablas y obtener información sobre los datos. Algunos ejemplos de uso de funciones básicas de SQL es la función sum entre paréntesis. Se puede utilizar para calcular la suma de los valores de un campo. La función AVG entre paréntesis se puede utilizar para calcular el promedio de los valores de un campo. La función count entre paréntesis se puede utilizar para contar el número de registros que cumplen una condición. Otros ejemplos de operaciones del álgebra relacional es la operación select. Se puede utilizar para seleccionar los registros que cumplen una condición. También la operación join se puede utilizar para combinar datos de diferentes tablas, así como la operación group by se puede utilizar para agrupar los datos por un campo. Conclusión. Este guión es un punto de partida para escribir un ensayo sobre funciones básicas de SQL y álgebra relacional. El ensayo debe incluir una introducción, una sección sobre cada de las dos herramientas y una conclusión.